tõesti juba kakskümmend aastat on möödas , päris päris pikk tee on olnud , tulnud kaks korda ka Eesti meistriks , loeb ainult võit ja , aga , aga noh , kõiki ei saa võita , see on üsna-üsna nagu loogiline , ülejäänud kõik peavad kaotama ja see , see muutus on väga äge ja see muutus on väga suur . tere taas , head kuulajad ja vaatajad . täna vaatame , milline on seos emotsioonidel , arukusel ja edul läbi tippspordi näite . mul on täna väga põnev külaline , kes on ligi kakskümmend aastat olnud treener tippspordis ja ta on toonud väga häid tulemusi Eestile . tere , Indrek ! tere ! räägi meile lähemalt , keda sa treenid , kuidas ja tulemustest . väga huvitav oli see , et sa ütlesid kakskümmend aastat ja ma hakkasin mõtlema , et tõesti juba kakskümmend aastat on möödas päris päris pikk tee on olnud ja , ja selle ajaga on käinud väga palju tegelikult inimesi läbi . mingi osa oma treeneris , treeneri karjäärist ma olen olnud nii personaaltreener , jõusoolitreener . olen olnud rühmatreener , tantsutreener , vesivõimlemise treener , käsipallitreener ja seal on veel mingid mingid alased , mis ma olen nagu treeninud , nii et see ampluaan esiteks olnud väga lai . ja teiseks , sealt on käinud tõesti palju inimesi läbi keda ma olen treeninud , keda ma praegu treenin , on siis Mart Tiisaar ja Kusti Nõlvak , kes on Eesti rannavõrkpalli esipaar . olen treeninud ka Eesti teisi rannavõrkpallureid , nii mehi kui naisi . siis olen teinud koostööd Tallinna Selveri võrkpalliklubiga , tulnud kaks korda ka Eesti meistriks . olen teinud Eesti naistekoondise võrkpallikoondisega koostööd . olen treeninud ka uisutajaid ja Eesti purjelaua koondist , noortekoondiseid . ma arvan , et seal on olnud veel inimesi , kes on käinud läbi , kõiki ei tulegi niimoodi kohe-kohe meelde , aga neid on olnud tõesti palju mm . väga -hmm. põnev , et võrkpallist uisutajateni välja yeah. . aga üks koht , kus ma tahaksin sinuga pihta hakata , on see , et kui me räägime spordist ja tippspordist , siis sellega assotsieerub peamiselt edu . mul on tulemus , võit number üks kas mu arusaamine on õige , et tegelikult seal sees on ka väga palju kaotusi ? ehk et ütleme , kümnest üks on võit või , või isegi kahekümnest mängust üks on ainult võit ja, ? jah , jah , see , see kipub niimoodi olema , et spordis on praegu seis selline , et noh , maailma spordis , kui rääkida , siis loeb ainult võit . jah , aga , aga noh , kõiki ei saa võita , see on üsna , üsna nagu loogiline , ülejäänud kõik peavad kaotama . aga kuidas siis hakkama saada ? või kuidas mõjub kaotus sinu sportlastele , keda sa tippspordis praegu treenid , kuidas te selle osaga , kuidas sa seda osa läbite või kuidas see mõjub ? no kaotus elus üleüldiselt , ükskõik mida sa kaotad , no see ei ole nagu meeldiv kogemus , et kui sa millestki ilma jääd või , või kaotad midagi või , või kaotad spordis või noh , see on niisugune negatiivne kogemus ja , ja ma pean ausalt ütlema , et ma ei ole näinud väga palju inimesi , kes kaotuse tagajärjel tunnevad ennast nagu positiivselt ja, ja üleüldse maailmas , erinevaid spordialasid vaadates , nii mehed-naised on seal pisarad ja , ja noh , seal on palju asju . aga , aga ma mingisugune läbimurre ma vaatan enda treenitavates on toimunud ja see läbimurre seisneb just selles , et ma näen , et seda nagu nii-öelda noh , nimetame seda jutumärgiks masenduse auguks või millekski , et seda enam ei ole nii palju ja vahel ei ole seda enam üldse . kuidas Kui see, on... see juhtus ? see juhtus tänu sellele , et me õppisime seda protsessi tundma , et mis , mis asi on kaotus üldse et kui sa seda läbi elad iga kord , pööramata tähelepanu sellele , mis , mis asjaga üldse nagu tegu on , mis siin üldse toimub nagu , siia on ju haaratud tugevalt sisse psüühika , mis nagu psüühikas toimub , et kui sa seda nagu ei uuri ja teada ei saa , mis seal toimub , sa ei saa seda nagu, protsessi nagu muuta , sa ei saa sellest nagu nii lihtsalt lahti . mida me tegime , oli see , et me õppisime protsessi tundma saime aru , millest see protsess koosneb . kui sa saad teada , millest see koosneb , enamasti koosneb negatiivsetest emotsioonidest ja , ja niisugustest negatiivsetest mõtetest , mis siis viivad selleni . ja kui sa saad need teada , siis su järgmine samm on okei okay, , aga kuidas seda asja siis kõike muuta ? siis õppisime selgeks selle , kuidas seda muuta . ja muutsime selle protsessi ära . aga see , noh , ma ütlen , noh , muutsime ära , kõlab muidugi noh niimoodi , et tead , hops , üks hommik ärkad üles , enam ei ole see on pikk elab protsess , <laughs> see, see on väga pikk protsess olnud ja , ja nüüd ma näen näiteks Mardi ja Gustiga , me hakkame jõudma sinna , kus kohas ma eile just tulin Portugalist võistlustelt maailmakarikaetapilt tagasi , kaotasime kaks mängu . ja meie fookus ei olnud sellel , et me kaotasime kaks mängu , vaid meie fookus oli sellel , mis on nagu lahendus et üks osa on see , et sa nagu lahendad ära enda need negatiivsed asjad , negatiivsed emotsioonid . aga teine asi on ka see , et kuhu sa oma fookuse nagu paned . jah , et probleem ongi selles , et me nagu samastume selle negatiivsusega nii palju . Kaotuse , noh , kui kaotus tuleb . sa pead hoidma oma nagu nina nagu teises suunas ka , see on teine asi . nii et ühelt poolt sa vabaned nagu sellest negatiivsusest , mida sa läbi elad , ja teiselt poolt su peaksid kohe vaatama seda , kuidas nagu see olukord ära lahendada kuidas teha niimoodi , et sa ei kaotaks kahte mängu ? mis tähendab siis tegelikult sellist nagu jõupingutust enda sees , et sa tirid ennast välja , selle fookuse tirid välja , et sa ei fokusseeri negatiivsetele aspektidele või tulemustele , vaid fokusseerid juba edasivaatesse või lahenduse vaatesse . midagi sellist siis teete või ? ja vot see , mida sa praegu kirjeldasid , on see , et tegelikkuses , mida kogu maailm teeb ? ehk et me tavapäraselt toime spordis niimoodi , vähemalt nii kuidas ma näen , aga ma ei tea , mida kõik ju teevad , aga , aga see on niimoodi , et , et sa nagu eirad negatiivsust ja surud positiivsuse peale mm . -hmm. ja see , see oleks see , et ma nüüd kasutan nagu jõupingutust , et ma jätan selle negatiivse , ei , nui neljaks , tegelikult ma olen nii hea , ükskõik , järgmine kord võidan ja nii edasi , nii edasi , nii edasi väga-väga nagu , mul on pingutus . väga koormav , väga koormav ja tahes-tahtmata su fookus läheb ikka sinna negatiivsuse peale ja siis sa tood jälle tagasi , see on nagu mingi võitlus enda sees . mida meie teeme , on siis see , et me saame lahti sellest negatiivsusest . ja kui sa saad lahti negatiivsusest , siis sa ei pea nagu jõu pingutusega hoidma nagu oma nina seal , et kuidas leida lahendus ja olla positiivne , vaid see ongi see ainult , mis järgi on . ja see saab sinu jaoks väga lihtsaks . ja sul avaneb lisaks sellele ka veel võimalus pöörata tähelepanu veel mingitele aspektidele ja asjadele , kuidas seda nagu suurt laeva nagu veel kiiremini liikuma saada õiges suunas . räägi , kuidas see mõjutab järjepidevust , et spordis , tippspordis ja tegelikult inimese elus üldse selleks , et edasi liikuda , areneda , oma töös , tegevustes ja eraelus on jätkus , jätkusuutlikkus väga oluline nüüd , kus sa tõid välja selle , et kui on kaotused , siis tegelikult inimloomus läheb nii-öelda kurbusesse , aga teie vabanete sellest . siis kuidas see mõjutab järjepidevust ja tulemusi mm ? -hmm. kas kuidagi kiirenevad teil või , või oskad sa seda kuidagi kommenteerida ? jah , jah , see on , see on vaata niimoodi , et noh , ma just kirjeldasin , et , et üks on see , et sa pead tegema nagu pingutused , tulla sinna positiivsuse poole ja siis sinu alateadus kisub sind negatiivse poole , sest ta näitab sulle seda . et see , ta paneb sind nagu sellest osa võtma , et sa jumala eest hoiaksid nagu eemale sellest kaotustest ja asjadest , no see on see nagu alateadlik vaade ja , ja siis sa nagu pendeldad kogu aeg seal kahe vahel , aga kui sa nagu pendeldad kogu aeg kahe vahel , no mis järjepidevusest me räägime , sa oled nagu nii haaratud sinna protsessi , protsessi endasse , et sa nagu järjepidevus kaob ära ja kui sul on vahepeal negatiivne olek peal , just näiteks sellel hetkel , kui sa peaksid olema järjepidev , noh , sa ei ole päris kindlasti . kui sa peaksid olema järjepidev , aga sa teed pingutust , et olla positiivne , sul läheb nii palju energiat selle peale , et võib-olla sul selle tegevuse jaoks enam ei jätkugi energiat kuidas sellest üle saada ? ülesaadmine jälle väga , väga nagu lihtne , et äh, tuleb vabaneda negatiivsusest . kuidas see käib ? see käib väga lihtsalt . no kui me võtame psüühika nagu noh , niimoodi äh, hästi robustselt , lihtsalt lahti , siis seal on , ta koosneb kahest osast , on äh, emotsioonid ja on kontseptsioonid ehk siis mõtted ja , ja emotsioonid , me räägime siis emotsioonid on jaotatud meil enam-vähem kahte , on negatiivsed ja positiivsed , noh , on niisugused no, neutraalsemad ka ja meie ülesanne on nagu vabaneda negatiivsetest emotsioonidest ja selleks on olemas oma tehnika , mitte eirata negatiivsust jah , sest see , see on mingi , mingi niisugune force , mingi jõud , mis nagu kisub ka siin nagu endasse mm -hmm. ja , ja sellega ei ole mõtet nagu võidelda sellisel viisil või , või muuta , tahta olla positiivne , vaid me reaalselt vabaneme sellest , vabastame ära need negatiivsed emotsioonid . ma tean , et sa õpetad ka teisi treenereid ja sportlasi seda samamoodi lähenemist , et mitte ainult nii-öelda füüsiline treening ja sellega seotud teadmised , vaid ka sportlase psüühikaga seotud nii-öelda tervis ja oled treeninud Eesti jalgpallikoondist . mul on siit selle küsimuse , et nii enda sportlaste ja , ja jalgpallikoondise pealt näide , et mida sa oskaksid öelda või näed , mis järeldusi sa suudaksid teha selle koha pealt , et kui inimene omandab oskuse vabaneda , sportlane omandab oskuse vabaneda negatiivsetest emotsioonidest , milliseks muutub tema mäng no ? see muutus on väga suur see , see muutus on väga äge ja see muutus on väga suur . no näiteks ma toon siukse näite , noh , et me teeme koostööd siis Eesti meeste jalgpallikoondisega , ütleme näiteks Konstantin Vassiljev läheb penaltit lööma . no tribüünil on kümme tuhat inimest , no siuke näide . no ja nüüd sellest penaltist näiteks oleneb siis see , kas nad siis võidavad või kaotavad , no mida elab Vassiljev läbi . Ustutust, no pinget no, . Oh, ma , ma , no ma kujutan seda ärevust ja kõik noh , see on , see on tegelikult meeletu pinge , mis seal on . nii nüüd toome kaks stsenaariumi , üks üks ütleb nüüd seda , et ta lööb selle penalti mööda . okei okay, , see , mida temale , kümne tuhande inimese ees tuhand , pluss mitukümmend tuhat on võib-olla teleka taga ka ja vastasvõistkonna fännid on ka veel , kes , kes kelle jaoks on see positiivne , aga Konstantin Vassilju jaoks on see väga-väga negatiivne ja yeah. , ja no ma ei tea , kuidas ta läbi elab , ma , ma , ma nii täpselt ei tea , see on tema sisemaailma küsimus , aga ilmselt elab väga negatiivselt seda läbi . aga mitte ainult tema , mida teevad need kümme tuhat fänni , kes seal on , ka nemad elavad kõik , elavad negatiivselt läbi . ja see on , noh , see on , see on , see on meeletu läbielamine tegelikkuses . aga nüüd , kui vaadata olukorda , kus kohas sa lööd penalti mööda , aga sul ei teki seda negatiivset reaktsiooni . <laughs> see <on> vaikus . ja see tegi vaikseks <laughs> . just täpselt , vaata tavapäraselt noh , see , see meetod on väga uus siin maailmas , see ei ole mingi , mingi väga nagu laialt levinud asi , see on tõesti uus asi ja see on inimestele selles mõttes uus , kui sa ütled , aga kui sul ei ole niisugust reaktsiooni , keegi pole üldse vaadanudki seda olukorda niimoodi mm , -hmm. et sul ei ole seda reaktsiooni mm . -hmm. no see on nagu , mis , mis mõte see on , no siis ei ole , mis , mis elu see siis on ? no ei ole niimoodi , noh siis . ma küsin siia nüüd vahele , et oma võrkpallipoistega sa töötad väga tihedalt koos juba aastaid , sedasama meetodit kasutades , practical consciousness õpetust kasutades , emotsioone vabastades . milliseks on muutunud nende mäng või mängimise stiil ? see on väga hea , tead see on pikk protsess ja see on see kõik on endiselt veel kujunemas , aga seal on oma mingid teatud sellised äh, protsessi nagu lõigud , mida ma tooksin eraldi välja . üks asi on see , et tuleb kõigepealt teha nagu diagnostika , diagnostika oma mängust , mis su mängus nagu reaalselt toimub see ennem kui sa hakkad neid tehnikaid üldse kasutama . sa saad , pead aru saama , millele su mäng üldse on nagu üles ehitatud . nii , siis sa teed analüüsi , diagnostika , vaatad , mis on siin üleliigne , mis on puudu , kus on siin negatiivsed , positiivsed , et kogu seda protsessi panna nagu teistmoodi käima . sellel tagajärjel juhtub üks huvitav nähtus , juhtub see nähtus , et sa natukene kaotad oma mängu ära . sest vaata , me oleme harjunud tegema asju ühtemoodi . aga see meetod toob väga suure muutuse sisse , mis nagu päästab sind ahelaist ja sa avastad väljakul vabaduse . kui ennem oli niimoodi , et sulle oli entte antud , näed , sina oled selles asjas nagu hea ja sa teed neid asju niimoodi mm . -hmm. ja tee edasi niimoodi , ära tee teistmoodi , sest sa oled selles hea , siis see äh, nagu lahendus viib selleni , kus kohas sa võid , sa , sa nagu arened kõikides asjades . sa ei pea välja valima ühte asja , tekib väljakul vabadus . sa saad teha nii lahendusi sa , saad teha naa lahendusi ja lahendused , mida nemad nagu kasutavad , on vahel nagu noh , nagu tavamistest nagu absurdsed , no kes see mängib niimoodi . ja võib välja paista , et see on juhuslik , aga see ei ole üldse juhuslik . sest point on näiteks võrkpallis ju see , kuidas pall toimetada teisele poole maha . Pole vahet , kuidas sa seda teed , point on selles , et punkt saada ja see , milline lahendus on , lahendus peab olema efektiivne , ta peab olema teadlik , sa pead ise et, äh, nagu teadma , et , et sina oled selle olukorra peremees ja sina juhidki seda protsessi või seda kogu olukorda seal niimoodi . nii et siis ma saan , kas ma saan õigesti aru , et mängujoonisest olete te nii-öelda mängujoonis , et mida teha , et saada pall või punkt , olete te liikunud sammu edasi ja võtnud rakendusele arukuse selles hetkes ? mis on vajalik rakendada ja. . jah . jah , see on , see on , see ongi üks , üks põhiline osa , et sinna nagu jõuda , et kõigepealt last, lasta lahti või noh , saada lahti mingitest üleliigsetest mustritest . tead , tänapäeva spordis on statistika mingi selline noh , nagu meeletu mahuga tegevus ja , ja sportlased , eriti kui on kaks mingit võistkonda , kes omavahel võistlevad , see võetakse iga sportlaste statistilises mõttes nii juppideks , kõik on ette teada , mis sa teed aga kui kõik on sul automatiseeritud ja sisse õpitud , siis nende niivõrd lihtne lugeda . tulevik peitub seal , kus kohas sind ei ole võimalik lugeda , ehk sa oled olukorra põhine . ja , ja see ja vot noh , see , see on , see on tulevik ja sinna , sinna me nagu tasapisi jõuame . aga see ei tähenda seda , et sa ei kasuta nagu tavapäraseid võrkpalliliigutusi või mingeid siukseid asju , aga sa oled vaba nende kasutuses lihtsalt enne podcast'i me arutasime sinuga põgusalt sportlastest ja selline shift või muutus , mis nende sees tekib , sellest , kus nad on treenitavad ja kus nad muutuvad iseenda treeneriks mm . -hmm. et kas avaksid seda ? palun ja, . jah , jah , tead , kui ma oma treenerikarjääri alustasin kunagi , siis noh , ma õppisin seda ametit nii , läksin ülikooli ja tead , mina olen nüüd treener on ju , nüüd mina lähen trenni ja ütlen kõigile , mis te nüüd tegema hakkate . siis mõne aja pärast ma avastasin selle , tead , ma ei ole treener , ma olen dresseerija siin no ma nagu tresseerin sind , tead nagu tsirkus tresseeritakse loomi . no põhimõtteliselt sama protsess ja, ja siis ma sain , okei okay, , et see ei ole päris see , aga ma tahtsin saada tresseerimisest paremaks . ma õppisin , õppisin kogu protsessi . mingi hetk ma jõudsin sinna , kus ma sain aru , et no kuidas ma saan suruda peale mingeid oma ideid , mida ma näen , need ei lähe tema kehaga üldse kokku . tal on , tal on hoopis teine vaade , aga mul on selline vaade , siis ma surun peale , ma sain aru , et vot siin mingi muu lahendus olema ja siis ma jõudsin läbi , läbi uuringute , mida ma siis tegin enda jaoks , selleni , et treenerina on sul ülesanne avada tegelikult teise inimese ehk teise mängija nagu potentsiaal . mida see tähendab ? potentsiaal tähendabki , no kui me räägime spordist , see on tema oskuste esiletulek sa lubad tulla tema oskustel esile , oskused tulevad , kuidas esile , oskused tulevad esile sellisel viisil , et sportlane saab aru , mida ta peab tegema ja kuidas ta peab tegema . aga kui et... . saab ise aru . saab ise aru , just täpselt , aga kui täpselt see hetk , kui tema näiteks trennis saab asjadest aru ja mina ütlen nii , nüüd lähed jooksed , teed sada meetrit . ta hakkab hoopis mingi muu asjaga tegelema . ja siis ma panen nagu tegelikult ploki peale sellele kuidas tema nagu loomulik areng sellel hetkel peaks minema . ehk minu ülesande treenerina on nüüd minu jaoks hoopis midagi muud , ma olen nagu toetav , esiteks , oluliselt rohkem ja , ja ma proovin avada temast selle , mis temas on juba olemas . et ta muutuks ise , hakkaks avastama , ise õppima , ise kasvama just täpselt , jah , see on alguses tead , see on natukene niimoodi , et sa võt- , noh , nagu väikse lapsega tead , võtad käest kinni ja kõnnid , onju . noh , et näitada , et ärme sinna kõnni , seal lähevad jalad märjaks , lähme läbi poriloigu , mine ja niimoodi . et ja tasapisi ja siis mingi hetk lased käest lahti noh, , onju , siis ta hakkab ise avastama , tal on juba kogemust , ta saab juba aru , mida võiks ja mida mitte võiks . ja , ja lõpuks peab point olema selles , et ta saabki iseseisev sportlane . aga ta on niivõrd arukas , et ta on v ta ei kuku negatiivsusesse , vaid , vaid ta on , ta on reaalselt arukas sportlane . kui ma sind kuulan , siis ma teen sellise järelduse , et selleks , et olla spordis või üleüldse edukas , ei ole ainult kordutegevused nii-öelda selle kehalise vilumuse saavutamiseks , vaid ka psüühika korrastamine , et nad käivad ka ühe käsi käes . Käsikäes. see meisterlikkus ja arukus nii-öelda kasvab sealt välja mu küsimus on siis see, see , mida peab tegema selleks , et inimene jõuaks tippu ? jah , minu arust sa juba vastasid ära sellele , aga võib-olla natuke noh , nagu selgitan seda lahti , see just täpselt , ehk see kehaline vilumus on üks asi mida ei saa , noh , kui sa võtad väiksel lapsel , no vaata , ta ei oska siin füüsilises mm -hmm. maailmas alguses mitte midagi , ta ei oska kõndida , ta oskab , ta õpib ja , ja sama peaks olema , sama protsess tegelikult käib ka sellel , kui sa hakkad võrkpalluriks näiteks noh , selle , selle ot, otsustades selle ala kasuks , sa pead hakkama õppima selle ala mingit , mingit noh , mingit dünaamikat , mingeid liigutusi , aga mis need liigutused on , need on reeglid , mida me lepime kokku , kui me seda mängu mängime . no ei saa teha nelja puudet , kui on kokku lepitud , me tohime teha kolm ja see paneb sind mingitesse raamidesse ja seal raamide sees sa pead õppima siis kogu seda protsessi nii-öelda nagu noh , nagu enda jaoks nagu läbi viima ja... . ja kui ma ütlen uuesti , mis see küsimus oli , läks korra meelest ära . et see oli tippujõudmisest , aga ma küsin see , et kui me leppisime kokku või ma sain sinust aru sellest , et tippujõudmiseks on see , kui treenitavast hakkab kasvama iseenda sees meisterlikkus . ma täitsa tunnetan seda , mida sa sellega edasi andsid , ma nagu visuaalselt näen seda , aga mul tekib küsimus , kuidas püsida tipus jah , jah , vot vot ja nüüd mul tuleb meelde see esimene osa ka sellest , see psüühiline osa , vaata see füüsiline vilimus ja siis see psüühika ja sul võib olla see füüsiline vilumus , see vastab ka sellele , sellele viimasele küsimusele . aga sa paned tähele , et trennis sa oled võimeline selle füüsiliselt kõik ära tegema , siis sa lähed võistlustele , millegipärast sa ei tee seda . aga mm -hmm. kui palju on uuritud seda , miks ei tehta võistlustel seda ilmselt väga palju , kui palju on saanud reaalseid vastuseid , mis aitaksid neil sellest üle olla vastus põhineb psüühikas , psüühika sekkub meil väga palju kogu protsessi , mis paneb füüsilisse kehas , viskab mingid nihked nii-öelda sisse . ja , ja nüüd , kui sa küsid , et kuidas olla seal tipus nagu noh , nagu püsida seal tipus ja olla seal tipus , siis ei piisa ainult sellest , et siis me teeme oma füüsisele nagu selgeks , kuidas me peame liikuma ja , ja olla selles hästi hea . vaid me peame ka pihta saama sellele , mis toimub meie psüühikas . me peame viima need omavahel sünkrooni . jah , kes on siin see peremees , kes juhib psüühikat ja juhib nii-öelda füüsist ja see peab kõik olema tasakaalus , see peab nagu ühes jutis minema . impulss ja selle tagajärjel on meil täpselt teada , mis juhtub ja kuidas juhtub , ei ole mitte midagi juhuslikku . kui levinud on spordis vaadata treeni- , treenimist kui füüsilist ja psüühika koos tööd , kui levinud see on , kui palju tehakse analüüse pärast mänge , enne mänge , kuidas sportlastega tegeleda , kas see on väga levinud või see on pigem , oled sina nüüd selline esimeste seas , kes sellist meetodit rakendab ? kindlasti ei ole esimene , kes seda meetodit rakendab , aga siin on oma üks oluline nüanss . seda üldiselt tehakse niimoodi , et seda ütleme , spordiala ennast vaadatakse ühe asjana ja spordipsühholoogiat vaadatakse teise asjana . mida meie teeme , on see , et me vaatame neid asja ühe asjana mm , -hmm. mitte kahe asjana . mis tähendab seda , näiteks kui sa lähed ründama ja sa teed vea jah , sest tavapäraselt tehakse niimoodi , et otsitakse seda vastust selles , mida sa nagu füüsiliselt valesti tegid . meie ei otsi vastust sealt , sest ah. me teame , et meil on füüsilisel kehal , me oleme , me oleme sisse õppinud selle mustri , kuidas see pall tegelikult sisse lüüa . küsimus on selles , et seal tuleb psüühika , mingisugune psüühikanihe tuleb sisse , mis tekitab sellise nii-öelda lainetuse , mis läbi närvisüsteemi lõpuks lükkab selle käe natuke sinnapoole , mis lööb palli auti , ehk see vastus peitub hoopis mujal . sellega tuleb tegeleda sellel ajal . ehk sellel hetkel , kui sa teed neid vigu , sa pead sellel hetkel aru saama oma psüühilisest nii-öelda probleemist , mis sul siis seal sees oli ja sul tuleb see ära lahendada mm . -hmm. kas see printsiip , mis sa praegu ütlesid , mulle tundub , et see ei ole ainult spordis rakendatav , vaid see on üleüldse nii ? jah , see on üleüldse nii , kusjuures ongi , vaata see , see , see on , see on väga hea point üldse minu arust just esiteks sellepärast , et me meie näiteks vaatame nüüd sportiga natuke võib-olla teistmoodi , me ei too seda välja , kui me tahame olümpiavõitjaks saada , no siis tead , tavaliselt hakkab kõik sinu ümber nagu muutuma ja kõik käib ainult selle järgi nagu kellavärk . aga meie point on nagu selles , et me ei saa tuua elus mingit ühte valdkonda niimoodi välja ja , ja eraldada nagu muust elust , vaid meil on vaja saada kõik tasakaalu minu ülesanne treenerina on hallata kogu oma treenitavat , tegelikult seda muud elu ka , hallata , okei okay, , see oli täitsa valesti öeldud , ma natuke sõnastan selle ümber , see ei ole mu ülesanne hallata , aga ma pean aru saama , mis seal toimub . ma pean aru saama sellest , kui ta tuleb trenni , milline emotsionaalne seisund tal on , miks tal see on , kuidas teha niimoodi , et ta läheks järgmine kord trennist ära , tal oleks positiivne , et ta tuleks ka positiivselt tagasi , et tal oleks muud asjad korras ja nii edasi, edasi, edasi ja nii edasi ja nii edasi . ja , siis , siis see ongi kogu elu , kõik meie tegevused , see on kogu, kogu , kogu elu , pole midagi muud . ma hüppan siit ühele järgmisele teemale , kus küsimus on lastest . et Eestis on väga palju lapsi , kes ei käi trennis ja eelistavad olla kas arvutis või teha midagi muud . Nendel ei ole huvi spordi vastu . mida sa oskaksid öelda ? kas treeneritele või vanematele või inimestele , kes saavad neid lapsi suunata , mida peaks tegema , et nendega shift muutuks mm , -hmm. toimuks ? tean , see on väga põnev teema , ma olen nagu seda uurinud ja ma avastasin enda jaoks , ma ei tea , kas see nii on , aga ma enda jaoks avastasin üliägeda asja siin . tead , lapsed teavad arvutimaailmadest , nendest mängudest absoluutselt kõike . treenerid ilmselt ei tea arvutimaailmast vahel mitte midagi , nendest mängudest , keegi ütleb mingi mängu nime . mis asi see on mm -hmm. ? ja lapsed ei tea omakorda nagu sellest võib-olla spordiasjast palju , kui nad kogu aeg on arvutis , aga treenerid teavad nagu sellest . et , et tegelikult kahe peale on neil kogu ampluaa nagu täidetud , aga seal vahepeal on nihe . üks ei mõista seda , teine mõista toda ja nii edasi . mis mina avastasin , on see et kui me ennem rääkisime , et see psüühika ja see füüsilisesse panek , see kõik , see on kogu elu , siis ka selles probleemis on tegelikult kogu elu olemas . aga nüüd see point on selles , et kui laps läheb arvuti taha , ta istub seal arvuti taga , ta tuleb sealt välja , siis ta tuleb nagu ühest maailmast teise , tal ei ole silda . aga see sild , kuidas seda teha , seda sinda peaks tegema niimoodi , et kui sul tekib arvutimängus , sul tekib ikka mingi arusaam ja väga sügavad arusaamad , kuidas seal mingi asi tead , liigub siit-siia siia-sinna . arusaamine kui selline on universaalne nähtus . nüüd lapsevanematena , treeneritena on meie ülesanne õppida tegelikult ka seda maailma tunda , mis toimub sul arvutis , ei tähenda , et me peame pea ja kaelad sinna sees sukelduma , me peame aru saama , mis seal toimub . peame mõistma seda , mida meie laps nagu tegelikult on sealt õppinud ja nüüd meie ülesanne oleks näidata nagu füüsilises maailmas mingites treeningutes või muus elus neile seda , näed , sa saad seda sama asja rakendada siin ehk nad, nad peaksid üle tooma need arusaamised ja tegutsemisviisid , mida nad seal teevad nagu tavaellu . praegu on probleem minu arust selles , et nad tulevad sealt arvutimaailmast nagu siia , siia vaatama , kui peab midagi füüsilist tegema . Nad on tead, nagu , tead , nagu niisuguses kohas nagu , mis see koht see siin selline on . Pole puutunud suutma . Nad ei oska tegutseda siin . tegutsemise puudumine on seal . Neil puudub oskus . aga oskus põhineb millel ? oskus põhineb arusaamisel , et mida siin teha see , aga tegelikult sealt arvutimaailmas on ju professionaalid seal . noh , võib-olla siis meiega , nad on täielikult professionaalid uh . -huh. aga me peaks õppima neile , ehitama seda silda üle . ma toon uh -huh. kiirelt ühe näite veel , mis ma , mis eile oli , justkui me võistlustelt tuli . sõidame siis lennukiga ja tead , seal on palju aega ja . võtan telefoni välja , mul on see jatsimäng seal , see täringumäng , vanasti mängiti täringutega , tead , nüüd on see telefonis . ja siis mängin kustiga , ehk siis see , keda ma treeninud olen , Rannavõrkpallur jah , ja , ja, ja mäng ja seal nimedus on kuus täringut ja tead , sa pead kogu aeg vaatama seal , kuhu lahtrisse , mida ja kuidas ja nii edasi ja nii edasi ja mina vaatan , tema mängib ja ja iga kord tead, analüüsib ja mõtleb ja vaatab ja väga kaua läheb aega ja siis üks hetk nagu küsin , et noh , et kuuled , et aga et kui sa nagu väljakul ka kogu aeg nagu nii palju nagu pead analüüsima ja mõtlema , siis siis on loogiline , et tekib ju lõpuks viga , sest väljakul on sul aega ainult nii palju ehk see point , mis ma leidsin , on see , et meil tuleb õppida ka seal nagu hästi kiiresti tegutsema , olema analüütiline ja koheselt nagu tegutsema ja siis see oskus kanda nagu sinna ja vot seal ongi see sild ehk arvutimängudes meil tuleb ära tabada see , see oskus , mida nad seal omandavad , see tuleb tuua nagu siia maailma ja õpetada neile siin maailmas ja siis toimub selline nagu ühinemine , mille tagajärjel me näeme , et lapsel ei ole kaks maailma , ei ole virtuaalne maailm ja see maailm sild puudub praegu . tõesti väga huvitav lähenemine , ma pole sellist kuulnud ja see kõlas väga hästi ja loogiliselt . praktiline ilmselt . väga praktiline , jah . lõpetuseks , Indrek , aitäh sulle väga meeldiva huvitava podcasti eest . ma tahaksin , mis on nüüd üks kõige tähtsam sõnum , mis annaksid kuulajatele-vaatajatele kaasa ? sinu teadmine või , või koht , kust pihta hakata või mis on nüüd kõige olulisem ? mida ma soovitan , on see et kui midagi nagu elus ette võtta , siis omandage selles meisterlikkus . soovitan mitte jääda pinnapealseks , vaid uurida , süveneda sellesse protsessi ja saada nagu päriselt teada , milles see protsess koosneb , kuidas see protsess toimib ja saada nagu meistriks selles . seda ei pea tegema muidugi igas eluvaldkonnas , sest meil ei ole nii palju aega . aga kui seda teha kasvõi ühes-kahes valdkonnas , siis sa avastad , et need teadmised , mis sa sealt valdkonnast saad , on tegelikult universaalsed . ja neid on võimalik nagu ülekandega teistesse protsessidesse . et natukene pinnapealsust on meil siin maailmas liiga palju minu arust . aitäh , Indrek . aitäh . aitäh kuulamast , aitäh vaatamast . Indreku kohta saate rohkem lugeda meie praktikal Consciousness kodulehekülje pealt ja jälgige meid sotsiaalmeediast . kohtumiseni järgmine kord . tänan ja kohtumiseni .